Awˬ laꞈ g'awˇ leh hpu shi. Liꞈ hpu, Maꞈhtehˍ liꞈ kaˉ naˉ uiˍ ve 2, kaˉ nehˉ 1 te leh 12. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ hui laˬ ve awˬ lawn. Yeˍsuˆ paw la ve awˬ yanˇ htaˇ, mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ lo chehˇ ve cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ lehˬ, meuꞈ keu shiˍ awˬ suhˉ teˇ shiˍ tawˆ la ve htaꞈ g'a mawˬ htaˇ, yawˇ hui awˬ pon jawˇmawˇ awˬ suhˉ teˇ g'aˇ paw la peuˬ tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ lo yawˇ hui g'a mawˬ ve meuꞈ keu shiˍ lehˬ, yawˇ hui awˬ g'uˇ suhˍ k'ai leh yaꞈ k'aw sheh maˍ piˇ ve yoˬ. Meuꞈ keu shiˍ oˇ ve lehˬ, Behˍlehˍhehnˍ venˇ yaˇ paˍ ehˉ chehˇ taˍ kuiˬ yehˬ awˬ hk'oˆ lo gaˬ htaˇ jehˇ taˍ ve yoˬ. Yawˇ hui yehˬ hk'aw loꞈ-e htaˇ, awˬ e Maˍriˆ geh yaˇ paˍ ehˉ htaꞈ g'a mawˬ htaˇ, ha lehˬ jaˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ yawˇ hui boˆ sheˬ leh, yaˇ paˍ ehˉ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve yoˬ. Yawˇ hui yuˬ laˬ taˍ ve mawˇ jeˬ htaꞈ hpeuꞈ tawˆ leh, chi, lawˇ baˬ leh muˉ laˬ laꞈ shawˍ chi teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ taˇ piˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la peuˬ ve htaꞈ pa taw, meuꞈ keu shiˍ kaꞈ ha lehˬ ve hk'e, yaꞈ nyi miˬguiˬ chaw yaˇ venˇbaˆ yaˇ htaꞈ neˇ haiˬ Saˍtanˍ ve kanˇ paˆ awˬ hawˉ lo htaiˍ hk'awꞈ laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la peuˬ ve pa taw, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htawˇ ha lehˬ cawˇ ve yoˬ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ hui lehˬ, Heh puiˉ hk'aw liꞈ kaˉ naˉ uiˍ ve 24, kaˉ nehˉ 17, laˬ tuˬ ve awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ g'euˆ ba chehˇ ve meuꞈ keu shiˍ hk'a shuˍ, yawˇ hui awˬ hk'oˆ lo jawˇmawˇ teˇ g'aˇ tawˆ la tuˬ yoˬ tehꞈ, G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ hui bvuhꞈ taˍ ve liꞈ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'aw chehˇ na chehˇ ve pa taw, meuꞈ keu shiˍ awˬ heˆ chi hk'e tawˆ la ve htaꞈ g'a mawˬ htaˇ, jawˇmawˇ awˬ suhˉ teˇ g'aˇ paw la peuˬ tehꞈ yawˇ hui g'a shiˍ ve hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'aw chehˇ, na chehˇ, henˇ chehˇ ve law k'o, chi beuꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ teˇ hpaˍ, hk'aˬ hk'e ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ taˍ peuˬ ve htaꞈ g'a shiˍ g'a mawˬ tuˬ yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ hui Yeˍsuˆ geh gaˬ la tuˬ, meuꞈ keu shiˍ yaꞈ k'aw sheh maˍ ve hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui Yeˍsuˆ chehˇ taˍ kuiˬ lo gaˬ hpehꞈ tuˬ, shiˍ maˍ laˇ tuˬ ve meuꞈ keu shiˍ leh, aˬ miˍ kawˆ faiˇ lehˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chiˇ mvuh ve liꞈ kaˉ naˉ uiˍ ve 119, kaˉ nehˉ 105 awˬ hk'aw, Nawˬ ve tawˇ hkawˇ lehˬ ngaˬ htaꞈ sheh k'ai laˇ tuˬ, aˬ miˍ kawˆ faiˇ hpehꞈ leh, ngaˬ ve yaꞈ k'aw awˬ pon awˬ g'euˆ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, Liꞈ hpu maˍ laˇ ve hk'e ngaˬ hui na yuˬ leh, awˬ hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ tuˬ a yeˆ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yawˇ hui Yeˍsuˆ htaꞈ mawˬ htaˇ, ha lehˬ jaˇ leh yawˇ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Yeˍsuˆ htaꞈ mehˆ hpfuhˇ tawˍ daꞈ leh maˇ g'a mawˬ daꞈ sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ, Liꞈ hpu maˍ laˇ ve hk'e ngaˬ hui na yuˬ leh awˬ hk'aˇ suh g'aꞈ k'ai ve law k'o, awˬ yanˇ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ geh gaˬ leh, yawˇ htaꞈ ngaˬ hui mehˆ hpfuhˇ tawˍ daꞈ leh g'a mawˬ daꞈ tuˬ yoˬ. Oˇ ve teˇ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ ha lehˬ ve awˬ ceuˬ biˇ la tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ chehˇ taˍ ve teˇ kaˬ lo dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw yoˬ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ hui lehˬ, daꞈ jaˇ ve laꞈ shawˍ yawˇ htaꞈ taˇ piˇ ve, yawˇ hui lehˬ, paw la peuˬ ve jawˇmawˇ awˬ suhˉ htaꞈ ca hpuˇ daꞈ-e ve teˇ yanˇ, awˬ to k'awˉ lehˬ te leh k'ai ve maˇ heˆ. Teˇ naꞈ htaˇ kaꞈ, yawˇ htaꞈ mawˬ htaˇ taˇ piˇ tuˬ, shi, lawˇ baˬ, muˉ laˬ, laꞈ shawˍ chi teˇ hpaˍ htaꞈ gu taˍ ve hk'e, yawˇ htaꞈ mawˬ htaˇ taˇ piˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ nyi peuˬ teˇ nyi Yeˍsuˆ chehˇ taˍ kuiˬ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo k'ai chehˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ htaꞈ nawˬ mawˬ ve teˇ nyi, yawˇ htaꞈ taˇ piˇ tuˬ laꞈ shawˍ nawˬ gu taˍ peuˬ laˇ? Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Ngaˬ awˬ meuꞈ htaˇ nawˬ hui ngaˬ htaꞈ awˍ caˍ laˇ ve, ngaˬ iˉ kaˆ shiˉ htaˇ nawˬ hui ngaˬ htaꞈ iˉ kaˆ taw laˇ ve, ngaˬ hkehˉ chaw hpehꞈ htaˇ nawˬ hui ngaˬ htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve, ngaˬ htawnˍ hk'aw lo chehˇ htaˇ, ngaˬ naˬ htaˇ nawˬ hui ca nyi la ve tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve lehˬ, nawˬ hui cawˬ ve hpu shi mawˇ jeˬ leh ga puiˉ ga g'a ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htaꞈ cuˇ leh i ve chaw awˬ laꞈ g'awˇ hui htaꞈ ga piˇ ve kaꞈ, Yeˍsuˆ yawˇ htaꞈ ga piˇ te piˇ ve hk'e hpehꞈ ve yoˬ. Leuˉ leh a yiˇ uiˍ jaˇ ve lehˬ, shu htaꞈ ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ piˇ leh, shu ve co ha htaiˍ hk'awꞈ g'a tuˬ te ve kanˉ lehˬ, a yiˇ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh ngaˬ hui gaˬ htaˇ, nawˬ maˍ g'a taˍ ve co ha yuˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ tanˇ piˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, daꞈ jaˇ ve tanˇ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ hui Yeˍsuˆ htaꞈ tanˇ piˇ tuˬ, co ha hk'aˬ nyiˇ maˬ ca g'a-oˬ le. A shu yawˇ awˬ to htaꞈ k'awꞈ hpfuhˆ dawˇ nyi sheˍ. Chi htaꞈ pa taw, chi beuꞈ nawˬ cawˬ taˍ ve hpu shi mawˇ jeˬ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htaꞈ cuˇ leh, Yeˍsuˆ htaꞈ tanˇ piˇ tuˬ, shu ve co ha g'a tuˬ, g'aˇ hteꞈ coˇ caˇ leh te sheˍ. Awˬ lawn k'o, nawˬ ngaˬ hui hk'aˬ htaˆ g'a suh tuˬ maˇ shiˍ ve htaꞈ pa taw yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yawˇ hui Yeˍsuˆ geh laˬ ve lehˬ, yawˇ htaꞈ oˉ k'oˍ pui tuˬ, yawˇ htaꞈ tanˇ piˇ tuˬ awˬ pon laˬ taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha lehˬ teˇ ceuˬ le le htaꞈ yawˇ shiˍ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Heˍroˆ lehˬ, yaˇ ehˉ htaꞈ g'aꞈ tiˇ pehˍ tuˬ yawˇ shiˍ ve pa taw, Maˍriˆ, Yoˇsehꞈ leh yaˇ paˍ ehˉ lehˬ, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo g'a hpaw e tuˬ yoˬ. Oˇ kaˬ lo gaˬ htaˇ, yawˇ hui caˇ tuˬ, dawˬ tuˬ, yehˇ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha lehˬ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ chi teˇ hpaˍ htaꞈ peu laˇ leh, yawˇ hui htaꞈ ca taˇ la tcuh ve yoˬ. Chi ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui htawˇ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ kanˉ awˬ pon nawˬ geh cawˬ ve awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yuˬ tawˆ leh, piˇ yaˇ yehˇ yaˇ gaˬ peuˬ tehꞈ, awˬ laꞈ g'awˇ leh hpu shi ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh, chi hk'e awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ.